بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Ара тахана вай дуьйцур ду АллахӀ сийлахь хаза хилла йолу цӀарах лаьцна Ал-ХӀади аьлла. Ал-ХӀади бохучун маьӀна хӀун ду? ТӀаккха нийса новкъа адам нисдеш верг, шен халкъ нисдеш верг аьлла маьӀна ду, оьрсийн маттахь аьлча наставляющий. ТӀаккха Ал-ХӀади иза هو الذي من بهداه على من أراد من عباده فخصه بهدايته. ТӀаккха هو الذي من بهداه, иза ву-кх иза, Ал-ХӀади, шен къинхетамца шена луучунна и нийсо елла волу. على من أراد من عباده, шен лайшах, فخصه بهدايته, и шен лай цхьаверг, шена дукха везаш верг АллахӀ къаставо-кх шен нийсонан некъа тӀе нисварца. وأكرمه بنور توحيده, тӀаккха шен тавхьидан нуьраца АллахӀ цунна лерам бо-кх, كقوله تعالى, АллахӀ ма-аллара: ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم, АллахӀ шена луург нийсачу новкъа тӀе нисво-кх аьлла. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала адам нийса новкъа тӀе, шена тӀевоьдуш волчу некъа тӀе нисдо и адам. Иштта Ал-ХӀади бохучун маьӀна ду кхин, هو، أي الهادي الذي يهدي ويرشد عباده إلى جميع المنافع وإلى دفع المضار. Ал-ХӀади ву-кх иза, шен лайш, царна массо а пайде долчу хӀуманна тӀе уьш нисбеш, царна уггар вон долу хӀума и юхатохарна тӀе нисбеш, ويعلمهم ما لا يعلمون, царна ца хууш долу хӀума Ӏамадеш верг ву-кх иза, ويهديهم لهداية التوفيق والتسديد, АллахӀ Дала нийсонан некъа тӀе боху уьш, ويلهمهم التقوى, АллахӀ царна кхерар ло, шех кхерар ло царна, ويجعل قلوبهم, церан дегнаш АллахӀ Дала доккху, منيبة إليه, цу АллахӀе тевжина долуш, منقادة لأمره, АллахӀ белхан муьтӀахь долуш. ТӀаккха АллахӀ Дала адам нисдеш верг ву иза аьлчи, и хӀидая нисдар бохуш дерг, тӀаккха нийса новкъа хӀоттар бохуш дерг, ша хӀидая бохуш дерг, иза диъ декъе декъалуш ду уьш. Дуьххьарниг, иза массо а халкъ ду-кх оцу юкъа догӀуш. ХӀора хӀума АллахӀ Дала хьакхвеллина, хӀора хӀума АллахӀ Дала акхарой а тӀехь, чохь са доцуш йолу хӀума а тӀехьа, цунна пайде долчу хӀуманна тӀе нисйина-кх иза. Эцу хӀуманна тӀе нисйинарг мила ву? Ал-ХӀади, АллахӀ ву-кх, субхьанаху ва таӀала. Масалан, вай хьаьвсича, субхьаналлахӀ, акхарой, моза. И моза, масалан, вай хьалаьцчи, эцу зезага тӀе а боьдий, оццул гена дӀа, эцу зезага тӀера шена оьшуш долу хӀума хьа а оьций, цул тӀаьхьа шен хӀусаме юхабогӀу и моза, и моза даккха. Эцу зезагана тӀе баха и тӀе нисдинарг мила ву? Ал-ХӀади ву-кх, субхьанаху ва таӀала. Бер дуьнен чу даьлча, уггар хьалха ненан накха, масалан, цунах вакха, и бер дакха, эцу тӀе дерг, и цунна коьрта, и цунна дагадиллинарг иза, и мила ву? Ал-ХӀади ву-кх иза. И цунна и тӀе нисвинарг мила ву? АллахӀ ву-кх, субхьанаху ва таӀала. Иштта, масалан, муьлха экха дуьнен чу даьлча, уггар хьалха, масалан, и дакха доьду-кх иза. Эцу метте дӀа тӀе доьду-кх иза, и цунна эцу метте тӀе нисдар, и цунна тӀе нисдинарг мила ву? Ал-ХӀади ву-кх. СубхьаналлахӀ, эцу хӀуманна вай ойла йичи, ма доккха хӀума ду иза, да? Бер дуьнен чу доллушехь, акха хӀума дуьнен чу йоллушехь, уггар хьалха цо деш дерг хӀун ду? Шен ненах дакхар. ТӀаккха и цунна мичара хуур ду, цхьа а хӀума хаа ца хууш арадаьлла ма ду иза эцу ненан кийрара. Ал-ХӀади, АллахӀ субхьанаху ва таӀала тӀе нисдеш ду-кх эцу хӀуманна. ТӀаккха иштта, масалан, вай куьйгаш, вай когаш, вай мотт, хӀокху хӀуманна, вай куьйгашан, вай коган, вай дегӀан оьшуш долчу хӀуманна вай тӀе нисдинарг мила ву? Ал-ХӀади ву-кх, субхьанаху ва таӀала. ТӀаккха цундела вай тӀекхоькху АллахӀ субхьанаху ва таӀала оццул кегий долу я даккхий долу, и мел долу хӀуманаш шайна оьшуш долчу хӀуманга уьш тӀе нисдеш верг АллахӀ хилча, оццул хӀора хӀума, оццул кӀезиг хӀума АллахӀ Дала тесна ца дуьтуш дитчи, и АллахӀ ву массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш верг. ТӀаккха цу АллахӀан ду-кх цӀенна и АллахӀан ду-кх тӀаккха Ӏибадат хьакъ дерг. АллахӀ Дала боху: «أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا». Шуна моьтту ша цхьа эрна шу кхоьллина ду АллахӀ Дала. «وأنكم إلينا لا ترجعون». Шаьш тхойга доьрзур дац моьтту шуна, боху АллахӀ Дала. ТӀаккха мелхо АллахӀ Дала вай цхьа йоккхачу Ӏалашонна кхоьллина ду вай хӀокху дуьнен чу. Деккъа хьа хӀокху дуьнен чу кхолла а кхоьллина, хӀан шайна ма-луъу лела аьлла, тесна дитина дац вай АллахӀ Дала. Вайга диканиг де, вониг ма де аьлла Цо. И диканиг билгалдоккхуш, и вониг билгалдоккхуш, элча ваийтина вайга. ХӀара ма делаш, хӀара диканиг делаш волуш. Иза шен жайна а доссийна вайна АллахӀ Дала. ТӀаккха иштта аль-ХӀади бохуш дерг иза массо а хӀума чулоцу, эцу юкъа догӀуш ду, масалан, акхарой, шайна пайде долу хӀума даарна тӀе уьш тӀедахар, шайна зе долчу хӀуманах уьш юхадовлар, эцу хӀуманна тӀе нисвинарг мила ву уьш, хьекъал церан доццушехь. Эцу хӀуманна тӀе нисвинарг уьш аль-ХӀади ву-кх, массо а хӀуманна тӀе нисвеш верг, массо а хӀума нисдеш волу АллахӀ ву-кх, субхьанаху ва таӀала. ШолгӀа дерг аль-хӀидая, цуьнан шолгӀа долу дакъа, هداية البيان والدلالة. Иза билгалдаккхар, нийсо билгалъяккхар ду-кх, масалан, АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, Къуръан доссийна вайна, хӀара нийсо билгалйоккхуш. Делахь иза Къуръан тӀера цхьаболчара хьаоьцу иза, цхьаболчара хьа ца оьцу иза, но делахь АллахӀ Дала билгалдоккху и нахана, АллахӀ Дала эцу адамна тӀе нисдо иза, эцу нийсонна. Делахь и адам нийсонна тӀе нисдичи, и бохург дац массара а и нийсо хьаоьцур ю. «وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى», боху АллахӀ Дала. Амма Самуд къам, оха царна нийсонна тӀе нисдинера уьш, царна нийсо билгалъяьккхинера оха. Делахь цара нийсонна тӀехь хаьржира бӀаьрзе харц лелар. Цундела и шайн нийсо билгал йолушехь, делахь и нийсо хьа ца ийцира цара. Иштта вайн тахана дукха долу нах, вайн дахарехь вайна гуш ду иза, тӀаккха Ӏеса стаг хуьлийла иза, я керста стаг хуьлийла иза, я фасикъ стаг хуьлийла иза. Ахь цуьнга аьлча хӀара нийсаниг иштта ду хьуна, ма де, ахь лелош дерг хьарам ду хьуна аьлчи, и хӀидаятул баян дӀакхочу цуьнга, хӀидаятур рашад, то есть ахь адам ма нийса новкъа цунна билгал боккхуш, и нийса новкъа цунна гайтар дӀакхочу цуьнга, амма и нийса некъ хьаэцар, и ца эцар, иза тайп-тайпана хуьлу адамашна. Цундела АллахӀа, субхьанаху ва таӀала, адам и нийса некъ царна гойтуш верг ву иза. ТӀаккха хӀара диканиг ду шуна, хӀара диканиг, хӀара вониг ду шуна бохуш. Иштта хӀидаятут тавфикъ вал илхӀам. КхоалгӀа долу дакъа цу хӀидаятах иза АллахӀ Дала дог нисдар ду-кх иза. И АллахӀ Дала тӀе нисвина волу некъ а и къобалбина стаг хьаэцар ду-кх иза. Иза деккъа АллахӀа царна къаьстина долу хӀума ду. Кхидолу адамийн цхьанне ницкъ кхочуш дац адам нийсонан тӀехь нисдар. Вай бахьана дерг хӀун ду, вай карахь дерг хӀун ду, эцу адаман нийсо, эцу нийсонан тӀекхайкхар а, тӀаккха эцу нийсо цунна гайтар а. Амма цунна дог нисдар, эцу нийсонан тӀе хӀоттавар а, иза АллахӀ карахь хӀума ду иза. ТӀаккха вай карахь дац и хӀуманаш. АллахӀ Дала ма-аллара, хьо баккъал хьайна дукха безарш нисбеш вац, делахь АллахӀ Дала шена луург нисво. ТӀаккха иштта АллахӀа ма-аллара: «وإن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل». Хьо мел сутара хиларх уьш нийсонан тӀе нисбала, делахь АллахӀ Дала нисвеш вац хьо ша галваьккхинарг. ТӀаккха иштта АллахӀ, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш ма-хиллара: «من يهده الله فلا مضل له», АллахӀ нисвинарг. ТӀаккха: «من يهده الله فلا مضل له», АллахӀ Дала нисвинарг иза галваккха а вац цхьа а, «ومن يضلل فلا هادي له», цу АллахӀ Дала галваьккхинарг нисван вац цхьа а аьлла. Цундела и адам нийса новкъа тӀе хӀоттар, иза АллахӀ карахь хӀума ду иза. ТӀаккха и кхоалгӀа долу дакъа хӀидаяту тавфикъ. Иза АллахӀца доьзна хӀума ду иза. ТӀаккха доьалгӀа долу дакъа غاية هذه الهداية وهي إلى الهداية إلى الجنة أو النار. Иза доьалгӀа долу дакъа ду цу хӀидаятах. Иза хӀун ду хьуна аьлчи, цу хӀидаят чаккхе ю-кх иза. Ялсамане я жоьжахате адам нисдар ду-кх иза. АллахӀан муьтӀахь хилла, хӀокху дуьнен чохь нийса новкъа тӀе хӀоьттина волу, цу АллахӀа тӀе нисвина волу, цо тӀекхайкхина болчу некъа тӀе а веана, тӀаккха АллахӀ Дала иза нийсонан тӀехь нисвина, дӀакхелхина волу стаг, иза ялсамане чу гӀур ву-кх иза. Иза ялсамане чу вахча цо эр ду-кх: «الحمد لله الذي هدانا لهذا». АллахӀан бу-кх хастам, хӀара хӀидаят хӀокху хӀуманна тӀе тхо нисдина хилла волу аьлла. Иза жоьжахате боьлхуш болчу нехан хьокъехь эр ду АллахӀ Дала: «فاهدوهم إلى صراط الجحيم», жоьжахате чу бига уьш, жоьжахате дӀабига уьш аьлла. Цундела иза доьалгӀа долу дакъа ду. Цундела бусулба стаг даим АллахӀе тевжаш хила везаш ву иза, ша нийсонан тӀехь нисвар доьхуш АллахӀе, субхьанаху ва таӀала. ХӀунда аьлча и нийсо хьуна ялар карахь дерг цхьа АллахӀ ву иза, Ал-ХӀади, иза ву иза, адам нисдеш верг, и адам нийса некъ цунна гойтуш верг а, и нийса некъа тӀехь цунна дог, тӀаккха и адам эцу нийса некъа тӀехь дӀахӀоттош верг а, цуьнан даге и къобалдойтуш верг а, иза ХӀади, АллахӀ ву-кх иза, субхьанаху ва таӀала, адам шен нийса новкъа тӀе, шен лайш нийса новкъа тӀе бохуш волу. Цундела бусулба стагана АллахӀ Ӏазза ва Джалла тӀедиллина вайна даима а шега дехар, «Ихдина ссиратал мустакъим» бохуш. Я АллахӀ, хьайн нийса хила болчу некъа тӀе нисде ахь тхо. «Сиратал лазина анӀамта Ӏалайхим, гӀайрил магӀдуби Ӏалайхим ва ладдаллин, амин» бохуш, хӀора дийнахь вайга АллахӀ Дала шега дехар тӀедиллина вайна АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала. Цундела элчанаша, пайхамарша тӀаьхьа доьхуш хилла иза, АллахӀе шаьш нийса новкъа тӀехь нисбийла бохуш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, деш хиллачу доӀанах ду: «Аллахумма инни асъалука ал-худа ва ттукъа вал Ӏафафа вал гӀина». Я АллахӀ, ас хьоьга доьху нийсо, худа, нийсо йоьху ас хьоьга. Хьох кхерар доьху ас тӀаккха. ТӀаккха бахам боьху ас хьоьга, то есть бахам кхузахь лууш дерг хӀун ду, нахе хьашт воцуш верг, нахе хьашт ца хилар доьху ас хьоьга. ТӀаккха «Аллахумма хӀдини ва саддидни» олуш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, я АллахӀ, нийса новкъа тӀе ваккхахь со, тӀаккха нийса некъа тӀехь нисвехьа со олуш. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала нисвина волуш, нийса новкъа тӀехь галваларх ларвина волуш, цо и доӀа деш хилчи, вай массо а хӀуманна галдала, хӀора минотехь галдала кийча долуш долу, вай тӀех чӀогӀа хьашт ду и доӀанаш АллахӀе даре. ТӀаккха вай и Фатихьа доьшучу хенахь, эцу маьӀнан, эцу аятчийн вай ойла яре хьашт ду вай чӀогӀа. ТӀаккха, я АллахӀ, нийсонан тӀе нисдеш верг хьо ву-кх, Ал-ХӀади хьо ву-кх, тӀаккха хьайн нийса новкъа тӀехь нисдехьа тхо, гал ма дахахь тхо бохуш, АллахӀе доӀа дан деза вай. Иштта АллахӀ, субхьанаху ва таӀала, иза дукха веза а веза вайна, хӀунда аьлча АллахӀ Дала вай хӀара нийсо вайна билгал яккхарна, хӀара нийсо вайна билгал йоккхуш АллахӀ Дала элча ваийтарна, Къуръан вайна доссадарна, вай АллахӀ Дала хьа а кхоьллина, тесна дитинехьара, хӀан нийсо шаьш лаха аьллехьара, вайна ма хала хир дара и лаха. Делахь АллахӀ Дала вайх къинхетам беш элча ваийтина вайга. Иштта АллахӀ Дала Къуръан доссийна вайна къематде даллалц вайна юкъахь хир долуш долу. Цундела и АллахӀ дукха веза веза вайна, субхьанаху ва таӀала. Иштта вай дегнаш эцу нийсонан тӀехь вай нисдарна цу АллахӀа, АллахӀ дукха веза веза вайна, вай долу даг царна. ТӀаккха иштта бусулба стаг хила везаш ву, АллахӀ дине нах кхойкхуш, и адам АллахӀ дине кхойкхуш, эцу нийсо царна гойтуш, нийсо царна билгал йоккхучарах хила везаш ву бусулба стаг, эцу хӀуманна тӀехь сутара хила везаш ву иза. Ткъа иза АллахӀ, субхьанаху ва таӀала, хаза сийлахь хилла йолу цӀе ю иза, Ал-ХӀади аьлла, адам нийса новкъа тӀе доккхуш верг аьлла. Цундела бусулба стаг даима АллахӀе, субхьанаху ва таӀала, ша хӀокху дин тӀехь чӀагӀвар доьхуш хила везаш ву иза, хьайн дегнаш хуьйцуш верг, тхан дегнаш хьайн дин тӀехь сацаделахь бохуш, АллахӀе доӀа деш хила везаш ву иза. ТӀаккха АллахӀера нийсо йоьхуш хила везаш ву иза. Шена цхьа хӀума девзинера аьлла, со хӀинца нийса новкъа тӀехь волуш ву, со кхин цкъа а галвер вац аьлла, иштта хила везаш вац иза. АллахӀ Дала вайга хӀокху дуьнен чохь мел ду вай дехаш, мел ду, даима а шега нийсвар дехар тӀе ма дина вайна, Фатихьат вай дешарца, масалан, хӀора ламазехь, ламазехь масийттаза ма доьшу вай иза. ХӀора ламазехь масийттаза ма доьшу вай иза. Цундела и даима АллахӀе деха дезаш хиларна тӀе нисдо вай цо. АллахӀе даима вай деха дезаш хилар нийсонан тӀехь вай нисдар. ХӀунда аьлча вай даллалц галдовларна, тӀаккха харцон чу эгарна герга долуш вай долан дела, шайтӀонан тӀе болх беш долан дела, муьлххачу хенахь галвала йиш йолуш долан дела, цундела даима хьо дуьнен чохь вехаш мел ву, АллахӀе деха дезаш ву хьо, я АллахӀ, нийсонан тӀехь нисвехьа со бохуш, эцу нийсонан тӀера хьо ма ваккха бохуш, деха везаш ву хьо, Ал-ХӀади волуш волчу АллахӀе, субхьанаху ва таӀала. Ткъа цу тӀехь дерзор ду вай тахана. الحمد لله رب العالمين.